Хакасия, Россия, Хосшилар, Гюрзнам, Гюрзнам, Ахбандага, Ленин, Романович, Казласов, Аданам, Шерсо, Украинджа, Музейда, Гиберли, Хакасара, Нарнан, Асханар. Иди, Россия, Синдиш, Кантюртенджа, Пленарна, Шибрига, Пир, Аралас, Шизе, Пир, Айжа, Шаян, Тогас, Дарна, Шараман, Пу, Музейда, Шон, Алнана, Сахархан. Пасхазн, Ахбандага, Дмитрий, Каратанов, Аданам, Хос, Школасанда. Тексы, Пленарда, Шохтаза, Анна Хакасина, Паза, Россия, Культура, Министерство, Аршиптыскана, Хостра, Хос укрытых же республика дала методической контюстен. Анды, два, пырыт Хакасия республика ларынын, Кемеров облазынын, Хысылжар Приморск райынын хосшылары аралысханар. Олар асхыз пазаташтып аймақтарынды Казановка алдағы музейді бұпары бысханар. Профессиональный хосшылар, көп, чер үстінші, чер шилер. Россия же, верница, анды, прайшерді хостып чер шилер. Она была на ходе у вас сама. Тирем на поступщиках. Квазином пасхотехника. Поездка до Махтовщика, что край организации Чехса был. Что кыв кустан, кыв черзе, кыр был вон на таборах. Пүл шорықтық пленерге Грековтың Аданың шах хосшылар студиясының аралысшылары қозылғаныр. Олар мұндық проект піске оға керек тіпті анықтаныр. Бұл шөрімді аралысқан сонды студиядағы хосшыларыны Москвадағы көздік сақтапша. Хакасияды бір айжа ешкін пленердізін аға кенініп аларға жақсы қапысты. Прайнеме хозы пістің шершаяны танықталған сонынар республиканы аймақ көрекшілеріні таныстыр ұңдайыны азар. Депсер аймақ регионардың келген хосшыларыны шеріпс уға шөпсіндірді. Олырны хайпырезін кішік аларын келедір программауыз келіп шәткіні тың өріндірген. Бұсықтығыны алжы шаяшалар пленер тозынды шаян тоғыздарын Хакасияны культура министерствасына Леонид Романович Кызласовтың адының музейге базы алтына епшілер біргізіне сыйланыр. Мен бүйінгі хосшылардың тоғызын көріп, я өрх барды мысалы. Бірде білпен біздің сілік хостыр, хостыларын че Хакасия тұрғындар үрініздік. Аймақ басқа жердің келген кізлер постарының қарағының е біздің Хакасияның қайтық сілік күршелер. А біз күнің күнге жұртап жөпсе, аны да сезімен жөп біреді. Республикадағы методическай күн тізім бүл күскуді пленерінің салтарын жа алын жа кенді сығарып ұзарға пегінші. Хайзынды болғын аралыс жадаңар, базы оларының шаяшы шолының шарыдылар.